18 сентябрьда пірге ӱн пирер кӱнде Хазна Думазынзар сыхчатхан партиялар, оларның кізілері пілістіг ползалар, Асхыс аймаанда депутаттар чӧбінзер пір округча паза Асхыс посёлоктың пазына парчатхан кандидаттарнаң тоғыс апарары узаратылча. Табығ комиссияның кізілері пічіктернең танызып, андағ-мындағ читпестерні тӱзетче. Орындағы табығ участоктарында тоғынар кізілер табыл парғаннар. Сағам оларның списоктары хатабох кӧрілче, тӱзетілче. Кізілер уже выдвижение ирт парыбысханнар. Пістің читі кізі глава сельский советха парча и пис кізі депутатха районный советха парчалар. 42 избирательный комиссия тоғынарлар. И вот уже ам хайдағ документтер оларға кирек, правильно итчебіс, кем тоғынар ол участковый комиссияда, прай ам списоктар итчебіс. Пічікке киріл парған кандидаттарның агитация апарчатханнары сағам пілдірбинче. Пілдістіг, алда маң чох тус, кізілер от тоғызына кірібіскеннер. Табығларға ікі неделяҷа хала парза, анда ӧткін тоғыс пасталыбызар. Пӱӱнгі кӱнде андағ-мындағ хырыс-табыс чоғыл, тоғыс ипче парча. Пістің же кізілер кӧптік кӧмес, кандидаттар. Вот, ам найлы ирте итселзе агитация, анаң ӱн саларлар уже сентябрьға читіре кем парча, кем парбинча. Аның ӱчӱн кӧместең, кӧместең ам найлы пасталча. И мин сағынчам, что пір-ікі неделя перед выборами, олар вот уже массово парар агитация. Прай ла чирде агитация апарылбинча тізе, саба полар. Табығҷылар ӧткін кандидаттарны хаҷанох таныпчалар, оларның итчеткен тоғыстары хоостыра. Наа кандидаттарны соонзар піліп аларлар. Табығлар читсе, турыстығ кізіні таллап аларға оой полар.